Good morning everyone, welcome back to my channel. Khe ang oro mui kutung helogwi tongo. Thwi bwsai se makharok si phai. Takla bwsai khe tabuk sujak bwsa khan logi logi bobo. Tei se mutri rwkha bini muktri paya. Ama khe mai songwi si paikha, mane ang sijak phuru to boksa drok. Ang sijak man balukha. Mai songkha ama tabuk khe dal boksa drok thako. Ang khe oro tabuk udiya gangla swnamwi tongo. Alu bai gudok khai chanai hinwi. Ang udiya gangla gudok khe mar khe thokjago. Babu da Krishna bo hwnkhe gari twi okolaikha. Kaisa jaga thanglaikha ta. Mo babu tumani balukha o swkang dino tuna bazar baro. Roibaro tumani khe tini to mongolbar. Abo se bisingo sogwi se tongbaikha. Alu kolom khe udiya gangla gudok khai khe mar khe thok. Kisa khalu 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 khe sab khorok thokjak comment khai sabai di. Udiya gangla hai alu gudok sab sab thokjak bai. Sogwi se tongbaikha ama. Bisingo. Bwsakha. Baba. Mudi paikha nene. Bapui. Tamang joksa nung phaina phaimala. Ringwi tongkha ta. Baba le, baba le. Ole baba le. Bini nana bai baba hinjakna naio. Khato rok khorwi tongma tei tongna nailiya. Ma, tino. Ani gulu gulu. Mui gudok gana. Mai charani bo jora wngwi tongkha. Phung aya babu song khorwi thangmani. Phainani jora wngwi tongkha, tei khe chwngbo mai chao phano sori kisa aram nangya wngwi tongkha tamjani. Ar khunju manwi kanjaya da nuk, abo miya horo ani yang yagrani khunjuni ukulukni kuluk biyano kwlai thangkha, khe kwmanai sini khulugwi tonwi rwkha ta. Ungko tamni kamo sikol gwnang khunju manwi ongkhe tamo kabo chain gwnang. Haiphano kaisa kwmakha bwle bwswkni twi duna thangwi. Norok ani kwcham views rok hwnkhe sai mannai ta, o vlog ba norok nukha. Sakla bwsai ama khe kuyang phaisa. Ma, tamo khai nana, tamo khai nana bwchari tonu bwchaio. O, baba no bwchari tonu ayo. O. Miya vlog o no gana pokora salman nugya da. Khe aphuru ang pokora salmai tong phuru ama sakla bwsano aswk rwkha. Aswk rwkha khe pore ang phai sungkha ta nana no tamo khai bo hinwi sa je bukhuk koi kammani. Tabuk kabui tong. Oh, yang si bwle ma. Ungkule. Uli, ani babu. Tamo, tamo. Nana buo, nana. Nana. Tamo khai nana, tamo khai baba. Tamo khai nana. Oh, tong di. Nana bai tong di. Chwng mai bwsa baikha, borok bo sokoi khe botak tei persa gari twi okhorwi thangkha, mai se ako pore phai mai chapainai, ba bai tara khe kam khai tongo, saklano yang twi khato mokhorwi rwkha, ungko khe ama borok bo sang kam khai tongo, khe tamo jani sori kisa phano jite wngwi tongkha, sori alada ya, sakla bai rokolai tonglai gana chwng tabuk oro buma bwsa. Sakla bwsano twi twi kwrwi nama oko twi twi hai khe oro babu hai khe ungko yang phone bai kok sai tongo, sakla bwsa khe ungko ani khwi-o. Twi polom polom hinwi baikha da na? Ha? Twi polom polom hinkha? Tabuk khe chawi thusinasi. Oh, baba. Oh. Tabuk Khe ang thusinai si hinchadi. Sakla bwsano ang muthusinai si tabuk. Ama bo self help group ni miya thangmani. Tini tei phira thangna nangnai 1ta o hayungwi twi tugui tongwi doti doti. Tak tamwi tongo 12ta 44. Khe ang bo tak sakla bwsano muthwi video edit khaisinai ta. O, ar khunju mani kaje tam haijak nungwi tongkha. Tabuk tamo khainai ukulukno kuluk se kwrwi. Ani kuluk tong do jebo chwng ani emni earrings rok kanmani. Aborokno jodi o chain o dakhe khituk khuluknani phuru mar kheno kosto wngo. Rabat mo rangchak dogan ni twi haiman ta ang sanwi. Tabuk kaisa bejak kwmai se thangkha manliya. O baba. Tabuk, tabuk thusinai no. O. O. Bukung khapujak kabi buya bukung khapujak. Thuka sakla bwsa. Gam goro rok kha tau video edit khaigen hwnwi ama khai tau ready wngwi tongo. Twi tugui phai thanani bagwi. Thangkha ama tabuk se. Amani voter I card naitugwi malai wngsuka. Naitukmang, naitukmang mankha. Bo naisi paijak o jaga waisa. Abo se sakla bwsani photo nugwi nailiya hinta. Sakla bwsani kagoj potro rok se ongkhra hinwi. Olo naima khe o jaga no sakla bwsani kagoj potro logi amani voter card dajak. Abo khe thangkha ta Pinky bai baksa. Gate soi tongmani ama phai gate khuluna naikha hai khe gate bisingtwi sojak bwlai khe Pinky songnai twi thana naiman ta. Khe ang khe khunju kaisa no gate phaising khe bo gate sakani abo khuluk khe khana nai khe ang ringwi gate khulugwi rwmani ama sao tak tei phirasa ma thang phini. Mister Singh bo phaikha. Hwnkhe ama bank boi talangjak tei phone number talangna phai. Khe bank boi talangwi thaka phone number bo swi rohorkha Mister Singh ni Jio number. Tabuk mai chalaigana bobo sokbaikha. Tamo su abo gari ni bo bike no nini bike ni sundori ni. Bini bike ni sundori ni manwi paitwi hwnkhe ani sakla bwsa kwtal phano. O da banti receive phaikha ta parcel. Sakla bwsa ko tabuk thujak bwsai ko khe tho doti mai se nagana bobo sokbaikha ba. Ar o mui no. Bini sundori ni bagwi paitwi hayo. Daiton. Mai khuri rwkha o bono. Ang bo mai khuri nakha, mo hwnkhe bo dogan ni mangso wak bahan moi bwswk tukha. 50 taka ni tu, hwnkhe dal. Phungani no khe gudok, bo gudok khajak wng naliya. Ani ang sakla bwsa bo sisaka, hwnkhe bono tabuk cartoon thepai risinai. Na baba, nwng cartoon nai tong do? Mama baba mai chai nagana? Ha? Mama baba mai chai nagana? O bau. O bau. Tabuk chwng rokolai tongo, ang tabuk video edit khai upload box rwkha. Sakla bwsano chari paikha tabuk beru beru hinani se thanglai sinai. Ama nogo sokpaikha, ama nogo sokpai mairok chai paikha si. Ole baba le, ole baba le. Ama khe tabuk sakla bwsano twi oko ashromo thangnai. Hwnkhe bisa bai sono bo phailai chini aro baba bai thungwi tongnai hinwi khe ama tabuk ashromo thana naiba borok bo teisa kiphil laikha ta. Pinky sonar talangwi berai tongkha baba no hwnkhe Pinky nogo kwrwi, nogo kwrwi ya chwng thangphuru tongmani no bo tabuk thangkha ayang chini parani no khoroksa kaka sonar tini birthday ni party tongo, kaka ni bwsajwk ni birthday ta. Khe Pinky no saka aro thangwi puri rok salmano khe aborok chikinsa misa khe kaisa birthday khainai hinwi sao tong hwnkhe Pinky ni bwsai to rajmistri ni kam khaiya diba o dara hwnkhe o kaka bo rajmistri ni kam khai khe borok jotono rajmistri dol ta hwnkhe abono bono saka tabuk thanglaikha hai sini ang tabuk nokni talam rok sobai gana nok huk phari tongnai protidin no ama nok huk phari sotrai sogok khe tini khe ang nok huk phari tonwi rwgana ta. Babu tiffin twi rwphaio. Tho tamo wngkha naigana. Ani thani to nang singra. Singra no. Singra duita ama bai ano jona kaisa. Ama yang sakla bwsano tabuk toto chari tongo. Jorani satrai rok sogwi paikha. Hwnkhe ani khunju manwi je ukuluk no kuluk kosom uko mo hai. Emo. Maithang hini samani tabuk sari phasing ang nok kuna begana pharka. Pharpur khe manwi rwkha uko ei table tola. Tei table tola o manwi rwkha tang. Khe chakha. Ang tai khunju manwi kanya tongna nangliya. Mankhai khe ba kanwi na okha ta. Hwnkhe tho tiffin chaina gana. Buko papale, papale. Papale. Ko sok paikha bobo. Nogo. Tabuk twi tukunai. Ama khe yang achukjak sakala bwsano khe chari paikha. Bini babuno nugwi lo lo nanjak baba. Oko naibai di sakala bwsano tongmung. Tamo tongmung. E, jutomi kai ta khaba jutomi. Jutomi thuya pho bini nana na hain thapra rusuka yang waisa. Yang waisa. Ama mali yang ano sabana phaisi na phaisi. Mutu sidi nong gene. Kona naita tamwi tongo tabuk. Hingke bono mutu sinani. Thunani bagwi jalok makha jaloi tongo. Ama khe yang. Mukhungwi rogwi tongkha, busuk bai solaimang solaimang lengjagwi. Bo hingke tak tei thangkha chini parani bazaro. Dara khoroksa thangkhai phaikha di hinwi. Thangkha. Anga, ani ugule, ugule, baba ugule. Baba thuka. Ang kok sakha. Lorikha. Ama khe yang tabuk horni bagwi. Tam khai tong. Tokti baja khai tongo. Engko. Tokti baja khai tongo. Ang khe tokti baja chaya. Ang khe tokti rwgwi nanai. Baja bo chai mano, twi thom nakha. Twi thom nakha. Chana muchung ang baja. Tabuk khe ama bai ang ko mai khuri achukha. Ang ko mo hingke ani, ang khe tokti baja nai eba tokti twisa rwgwi nakha. Phungani gudong mui, papor baja ang swkang khai tongkha. Dail mo khe bini bagwi. Ko aro bini bagwi mai mui khurui tonikha. Tei tamo tokti baja bai mai hotpot o dajak khe dail to orono. Khe ama bo same no, ama bo tokti baja, bo bo tokti baja, suda ang simi se tokti rwgwi nakha. O babuni bagwi tokti baja khaikha, abo tongkho. Hingke tho, ama bai ang swkang mai chai nagana, babu taphano sok paiya ko, gari khungsa se. Babu sok paikha pore babu mai chana. Tabuk chwng chai nagana bo to sao mai mui talangwi toni di bini bagwi hondo. Hai chapainai khe bo abono talangwi toni kha ta. Mister Singh, o kota okmo twi phaio. Ano video khai ho tamo chanai sadi hinwi. Khe ang popcorn bo rwkha. Slice bo rwkha, abo khe nukliya bo chocolate simi se nuksio. Abono twi hai khe. Wngkha, phai aswk phaijak. Yang no hala baba. Nini mwkhang kisa kaham khe phunuk di hinwi sao. Khoroksani subscriber tai khe amano bo kaham khe phunuk di. Nono bo kwtal ta bo kwtal wngnai ta. Kaham khe mwkhang phunuk di hinwi sa ta. Hwnkhe tho hor khe hor motab chai nailainai. Khulok di obo. Twi nung di. Choose pleasure. Galaxy, choose pleasure. Discover pleasure. Yasi hai wngwi tongkha sila. Mulugwi tong. Koita ro? 12ta. Norom wngsi tongkha he. Phate khibi chai nai diba ama? Kisa na ta. Bo phate bo chabai ya si, baba ta waching waching khibi rw wano rwdi kisa.